En Afriko, la tsetsemuŝoj estas vera plago. Ili estas precipe disvastigitaj en la tiel nomita tsetse-zono. Ili transdonas dorm-malsanon al homoj kaj la rilatan naganan malsanon al bestoj. Sed la kunmetitaj okuloj de la muŝo ne povas kunmeti striajn ŝablonojn en klaran bildon. Do zebroj estas morditaj malpli ofte. Kaj pro tio loĝas striitaj zebroj ĉi tie. Ilia rilato ekster la tseca regiono ne estas endanĝerigita, tiuj bestoj restas monokromataj. La nun formortinta kvago iam vivis en la landlima areo. Gia antauo estis striita, kaj gia malantauo monokromata. Sed kiel la evoluo sukcesis pentri beston? Eĉ la komuna praulo de ĉevalo kaj zebro portis subtilan ŝablonon. Kun ĉiu pariĝo la genoj estis rearanĝitaj. La idoj foje havis pli, foje malpli da strioj. Sed en la ludo de la vivo la oportunoj estis malegale distribuitaj. La stalmuŝoj celis la monokromatajn bestojn kaj infektis ilin per plagoj. Dum kelkaj malsaniĝis, la zebro-prauloj restis sanaj, kaj grandioze multiĝis, ekzemplo de natura selektado. Je iu momento ĉiuj ĉevaloj en la tsetse-zono estis striitaj. Tio markis la aperon de nova specio, la zebro. Unu specio sukcese trompis alian, kaj la tsetse-muŝoj serĉis novajn viktimojn.